Ber Acholi, an apwoyo co ma mego ma tye i forum eni kabedo mapat pat kit ma watye kwede nyo i dog yelle mapat pat kitgum tye pe oco maber nicakke lawor nyo paka wa otyeno kitgum pe tye maber wi opo awaco ni latin awobi moni opoto nyo cato mugati tye i ot yat pud ka lweny pi kwone mutoka ocito opoto i yo pa dibe ma onongo tye ka cito i okcon dano oto aryo otyeno lajwer piny ma kilwongo ni ocit ojwer gang kwan waiwai latin kwan mo tye ka wot mere kite dong dano woto mere i kompaun pe bene nongo itye ka yenyo lok i kom lajwer piny nyo lajwer piny nongo tye ki tyen lok mo i kom latinni lak pala oa ci ocito ongolo ngut latinni-o ocuto oto ngut latin anyaka-ni ki i gang kwan waiwai anyaka ma kwano ciniya cic bene oculo peny-nyo weng kit ma awinyo kiwaco kwede co ineno cal eno ma tye-ni me acel-li ma gin gucung guge abic guge adi-ni lutino anyira eni pala pala-ni okato ci omoko i ngut ngat acel pala ma ongolo lak gin-ni ocito omoko i ngut ngat acel en i kingi-ni pien onongo nen calo kingi nongo cok cok ma nongo gitye ka wot i kompaun gungeyo lutino kwan kit ma gitye kwede i cukul ci oweko Jo mukene ni cok two goyo gin lawor en ma atye ka recording dwon lok pa Winnie me mako bosmic onongo ambulan tye ka kato ambulan onongo tye ka cito ka gamo lutini ma onongo gumako ma onongo gicok tutwal ma onongo lawor ni pe guwinyo pe gitye ka winyo ne maber ci ambulan ocito ogamo gin okelo gin i ot yat gubuto i ot yat en odiko pien lutino lawor-ri pe oniang ki mwongo lutino ni nyako-ni tye pud tye ka bate ki kwone i ot yat ada lutino dong oniang odiko ni lawotgi oto cok ocako goyo lutino ma dong bino calo poyo aye i kom lutino. Oweko ambiulen odiko-ni me yot kom kacel ki me local government gin gubedo ka tic matek ni weke kilar kwo pa lutino ma cok tye ka goyo gen i gang kwan-ni ki dong gin dong pat dok nen calo kicok ka in ineno kit ma lutino tye ka tele kwede. Meno aye kit ma gin ma tye ka timme i kit gum kacel ki i gang kwan YY. En eno obedo to pa lawotgi, en aye dong tye ka pwodo lutino ki cok. Pien ongeyo lutino anyira kit ma nongo gibedo kite nongo mar tye matek tutwal dok bene nongo gen tye matek. Obedo lwak me kit gum ma gitye i kit gum municipality gitye ka paro lunywal, lanywal pa anyaka-ni cako ki kwene. Cako ki kwene, kigoni cim, icwalo latin i cukul ma kome yot two mo bene pe, icito iculo pennye weng, iculo gin mo keken i gang kwan, banya mo keken bene peke, alac kigoyo cim i nino dwe ma tin-ni ni latin kwone orweny pien pare lajwe piny en aye lebo put ci cito ngolo ngut latin. Icako ki kwene man par eni tye matek tutwal kacel ki owino ma gupoto-ni. Par tye owino bene odiko ni gupongo i bac pak ka lok ngo ma tye ka kelo peko pong pa mutoka kede reckless driving ki bot drivers kede gin mo tye behind owino owino tye ka lok pud guketo aketa en ki i lok wanen wabedo i bac pak kunu ci meno aye gin ma tye ka timme i kit gum atamo ni aniang lwak lakite cal tye ka circulating kwede i whatsapp group mapat pat an apwoyo.